kasih makan adas nih. Sedikit makanan buat burung merpati. Ini Ada burungnya nih, pada terbang. Eksi. Iya, burungnya bagus. Iya, banyak. Masya Allah, ini ya. Banyak sekali. Kita tolong bukain. Ayo aku yang megang. Sama megang HP. Iya, Iva, burungnya terbang. Susah banget ini teman-teman karena megang HP, sama-sama megang HP. Iya, terbang. Udah buka. Jalan. Ini posisi di Muskala ini. Mbak, nanti aku dikirim fotonya. Masya Allah, ini banyak sekali. Oi, Habis. ini pegang. Bisa. Hai, biar burung-burungnya berterbangan dengan gembira. Dilepas? Enggak, jangan. Enggak usah gitu. Enggak Lepas? usah. Ah, goplik. Masalah anak kecil tuh lucu. Kita jalan ke sana. Ini banyak burung juga. Walad. Ini seperti posisi masalah ini banyak banget. Ini kesana juga. Sedangkan yang sebelah sana juga burung juga ini banyak sekali.